La Catalogne s'enfonce dans la crise politique, mais pas seulement. L'autonomie connaît aussi un sacré revers économique. Des difficultés dont les causes ne sont pas uniquement à chercher du côté des récents événements politiques. Olivier Frère-Jacques. Des entreprises qui s'en vont, un secteur touristique en berne, l'économie catalane aura du mal à se remettre des récentes agitations indépendantistes. Depuis octobre 2017, plus de 3200 entreprises ont transféré leur quartier général de Barcelone vers d'autres régions espagnoles, 7 sur 10 choisissant de rejoindre la capitale Madrid et plus d'1 millier ont déplacé leur siège fiscal. Les réservations touristiques ont chuté de 7% par rapport à l'an passé, faisant baisser le chiffre d'affaires du secteur hôtelier de 13%. Le port de Barcelone a aussi vu celui de Valence lui être préféré par Citroën pour l'exportation de véhicules. Depuis le début de la crise, de nombreuses banques ont aussi fait le choix de quitter Barcelone, Sabadell, la Caixa, mais aussi des groupes agroalimentaires, des grandes maisons d'édition ou encore le secteur de l'énergie. Des départs en cascade qui témoignent de la crainte qu'inspire un changement politique en Catalogne, mais pas seulement. La tendance au ralentissement de l'économie catalane est à chercher plus loin. En effet, si les observateurs ont souvent pointé du doigt la richesse de l'autonomie censée être le moteur de la nation ibérique, la réalité est plus complexe. La région représente certes un peu moins de 20% du PIB espagnol et demeure la première région exportatrice du pays et la deuxième la plus peuplée, mais son déclin est bien antérieur aux récentes agitations politiques. Depuis une vingtaine d'années, on observe un déclin de l'économie catalane, un déclin qui a suivi une véritable prospérité héritée, paradoxalement, de la période franquiste, période pendant laquelle la proximité entre le pouvoir de Madrid et les élites catalanes a permis des investissements massifs au profit de Barcelone, faisant de l'autonomie le territoire le plus riche du pays. Après la transition démocratique, la différence de richesse entre la région de Madrid et de Barcelone est passée de 1980 à 1990 de 35 à 12,5%. La différence se réduira à 5% en 2007 pour tomber à un demi-point en 2014. La communauté de Madrid et ses 6,5 millions d'habitants est aujourd'hui plus riche que la Catalogne et ses 7,5 millions d'habitants. Pire, elle est reléguée à la 4e place derrière les Pays Basques et la Navarre. Une évolution négative pour Barcelone, alors même que le processus de décentralisation n'a jamais été aussi poussé. Une sacrée épine dans le pied des indépendantistes qui nient, depuis de nombreuses années, les difficultés de l'autonomie et rejettent un peu facilement la faute sur les autorités madrilènes. Pour Madrid, le déclin catalan est essentiellement dû à la mauvaise gestion de ses dirigeants successifs, de droite comme de gauche, indépendantistes ou non, qui n'ont pas su miser sur le long terme. L'État central voit aussi dans l'imposition du catalan dans l'ensemble des secteurs de la vie publique un repoussoir pour les investisseurs étrangers, l'espagnol étant une langue largement plus pratiquée au niveau international. La nouvelle majorité catalane devra donc se retrousser les manches pour faire face aux défis économiques des années à venir. Un changement de cap indispensable s'ils veulent reprendre la main et envisager sereinement une sécession devenue politiquement hypothétique et économiquement de plus en plus compliquée.